җырларын уйнарга булдыгыз? Потому что мин аны кичкенәдән үк яраттым. Аның җырлаганын, аның үткәрен дигәндәй, тавышын үзем дә бик хөрмәт иттем, яраттым. Чөнки ул бик әйбәт кеше. Бар, бар, ничә таптыр. Жыл сайын күрешәдер без аның белән концертларга барганда. Мені концертларга кертәдер ул акчасыз, нисез, билетсыз, үзе кертәдер. Демәк, Хания Фархи сезнең турында беләсез таныш. Әйе. Аның ире дә мине белә, бик яхшы. Абдулхай абый. Аның белән бергә тоже сөйләшеп, без вакытны үткәрәдер инде. Менә концерттан тыш башка установкада, бәлки үзегезнең кругта шашканыгыз, кушканыгыз бармы, сөйләшкәнегез? Башка нидә обстановкада очрашырга вакыт табылмады бер дә. Менә шул концертларда гына күрешеп, сөйләшеп жиридерек без аның белән. Бик ачык күңелле ул, бик добрый хатын ул. Итагатлы, мәгъдәле кеше юл, һәм тәртипле хатын. Андый кеше бер җирдә дә юк тору. Хәле апа шикелле. Сезгә аның үлеме турында кем әйтте, каян белдегез? Бер иптәш малай әйтте, мин үзем әле белмәдем. Идә әни дә ишеткән, кешеләр дә ишеткән. Ә монда бер иптәш малай килеп әйтте, әни апа үлде дип, бер шәшәк тотып килгән иде. Барасызмы затырга дип, мин бардым аның белән бергә затырга, аны зияратка хәтле бардым. Бик авыр булды, конечно, ул миңа. Авыр кичердем мин аның үлемен, мин. Но аның ниләре дөресен әйткәндә, аны күмгәндә неорганизованный булды анда. Монда бөтен халык, Кәмал театры жанында, бөтенесе возмущаться итеп тордылар, потому что бер халыкны да җибәрмәделәр, күрсәтмәделәр. Хәния апаны бик обидно булды. Урамда да бераз тотмадылар, бераз чыктылар да, машинага тиәделәр дә, алып киттеләр. И автобус да бер генә бары булды. Ул бөтен далай не делается. Дөресен әйткәндә юк. Кешкенәдән хыялланам инде мин аны. Шулай булып китәргә дә. Әлгә хәтле бар хыял шундый, но хәзер жоқ инде ул, булмастыр инде ул хәзер. Хәзер бит инде қартайып барасыз. Сезгә ничә яшь белән вакытта? 37 тулды. Тумышыгыз белән кайсы яклардан? Тумыштан мин үзем Казаннан, әти Бапас районыннан, Кыштауылыннан. Казанда тұрасыз инде? Әйе, әти белән тормыйбыз, конечно, әти уже безне ташлап киткән. Миңа 5 ай булган вакытта тумыштан ташлап киткән. Әнине гуляйтларга яраткан, эшләргә яраткан. Салават абый. Салават абый бега бөтен җирләре белән, шу характерлары белән, ниләре белән дисәм дә, тоже итагатлы, мәгънәле, тәртипле кеше. Яратмаган җырчылар алар бар, но алар әз. Ни өчен яратмыйсыз сез аларны? Кайберәүләрнең тавышлары матур түгел, кайберәүләрнең җитеп бетми нәрсәдер.
Мына шунсы да бар. Сизге нети жырлар шуй. Пошты барсам болай шунде. Мыңлы жырлар, мыңлы келер. Бұра дискотекада ойнайлар бит, деген барабанлар соғып нетіп келер бар бит. Бұра шу дежурлар вообще бұларға тиіш тұғын. Қазір шөпті вообще сыңғарада бітті гармон бұлан жырлау, баян бұлан жырлау бітті. Үлік бар е, қазір синтезатор бітін жерде, гитары, скрипкі, әлі әрсе, әгер бұнды қазір вообще сыңғарада ұнаталар, дейтәлер, гармонды ұнатырға ярамы бір қашанды. Татар халықтың бір нее бет ол. Бір ғайбетке де шалмаймын. Шынки хәне апа ол алды кеші тұғын. Бардыр, дүния булгачтын булау, бүтін халлар, тұтырлы халлар була, но яратқандары көбіректір. Кім білен Хания Фархиддин Татар эстрадасынан бик әйбәт сөйләшәйдек, кім оның якын дустын дип саный аласыз, әйтә аласыз? Иң якын дустарын әле шул Салават абый. Белмим. Юк. Нишләп юк? Чөнки мин авыру булып тудым. Мәхәббәтегезне таба алмадыгызмы? Әле пока юк. Бәлки сез яраткан кеше башка кешене сайлагандыр? Ансын белмим. Әле миңа берсе дә җылмаймады. Мин күпме тырыштым, күпме кызлар янына килдем, тырыштым дигәндәй. Но бұрысы да қарамын. Неға? Балаларыңыз да емін? Жоқ. Енді көптен енді баланы тоже, балаларыны хочется, да, жоқ. Бұл мей. Шол тумыштан ауру болып тудым, екелеп сейдеген ауру болып тудым. Әлі білен, апа білен, апаның бір кішкене балайы. Қойдегіз яқындарыңыз бар мұны? Әйе, шол әні де апайынды. Қалғанлары шол өзімнің ғайла жоқ. Өзімнің ғайланы тоже қошып сұдарып жоқ. Бір нешік та болды. Сізген ашығы болғанда, ерлерілік болғанда олар сізге елден қолы сұзаларыңыз. Сұзалар? Тузалар, Аллаға шүкір. Малай кішкене әлі, ярдам қолын бекарға, но бары бір сұраша, малайға бары ұлы кігін әлі, еш. Итәмінді тұрышам, күлі бой вақытта тұрышам, итәм, ярдам да, и башқасында дегендей. Yok, ben bu kadar mektep bilen bir nigede almadılar o çelişçi kadar. Olmadılar mı? Bir institut kadar almadılar, bir kaya almadılar. Yani çünkü sebebi nerse de sebebi var sizden kazanıp dediler. Sebebi nerse de dediler, bizge kirekli, biz anlı mektep bilen almayız dediler. Ben bir tokada 16. mektepte, kredi ispava getirdim. Мәктәп. Анда алгебра жоғы, химия, биология, физика, английский язык жоғы. Бұл әшімді нелер, предметлар бұлын ағаштын,
Анда менин история да, география гана болду. И 9 жыл окудум мен. 9 жыл окуганымдан 5 жыл окуган болуп чыкты бары. Кыла шулай келип чыкты инде. Мен школуну бүтүргөчтүн институт культурага бардым. Музыкальный образование жок, 4 жашта мен аны алып бирди кичкене гармун. 4 жашта. Туган күнгө малыш деген. Ошол гармунда мен башта ярмаркада турдум инде. Анарысын күндөрдөн бир күндө мен ойноп жибардым. Эң биринчи ойноп жиберген жарым менин Венера Ахатовнанын Той Кулмагы деген жары. Әлгі қатылы мен оны қатырдым. Әне еші кіріп кірді. Тағын бір ойна деп айтты да, мен ойнап жүйгердім да. И шондан кетті бармақлар. Шады, шондан берді мен ұры ойнайым. Любой гармонда. Бұлағаным турда дұрысын әткенде білмейм. Ишіткенім бар, что аның анаға ярдам итарға деп, концерт тұздыралар деп. Шоны ишіткенім бар. Ақша жиялар шоның үшін деп, памятник қоярға қан башқасын итарға деп. Эпилепсия деген ауру. Шуна бүткеш, қосып қыздар шулай аттасын істелемін. Эйе, наверное, мен шулай деп ойлайм. Сіз көп ақша іштейсіз, сізге ешерге жетемін. Түп түрлі ша бола. Мен көп ақша іштегенін ша сөйтемін, бір күніне деп етсем. Оранты сирек бола, анын бік тә сирек бола, но... Қай уақытта болғалы, но ол бәйрәмдір менің үшін бұла. Ол 1000 бұла, но неге көбісі кені бойына бұла 500-800 бұла шулай. Мен ярым була қай уақытта байрам күні байрамдарда 1-2 мың келіп шығайынды мына шол. Бардық, Аллаға шүкір, барып қайттық. Но анда тоже мына шолай тұшырып тұрғаннар е, бүтін камераларға, бүтін нелерге аның білән келген нелері камераларға, нелерге атып тұралар е, бүлін алай ярамы, түшіріп тұрырға да, дегілай да болай деп, түшіріге бір сұра да бермәділер. Алар білән бек сөйләшкән юк, Хәли апа белән үзе белән генә шулай сөйләшеп нитеп аладыр идебез. Ул беркайчан да каршы түгел, беркайчан да каршы килмидер, һаман елмаеп чыгадыр мидан гримеркадан концерт беткәчтен. И шуның белән зак кына без сөйләшеп торадыр, аның белән дә, ире белән дә. Әлі мені жолға ақшада беріп кетедір еу. Сізге әлі мен әйттілер, бір опайдың орнынан тұрған олды қыздып, сіз кімдіңдір орнынан алдыңыз мүмкін? Ұл апаның орны түгіл, мұнда дұрысын әйткенде. Ұл апаның
балалары да бар, мені де бар. Улымды карт әби. Ундандарға дұрысын еткенде бір аяғы көрде, бір аяғы жерде. Ол қаман орыс айтмышлы шуқынып жүрей. Астағафир Улла тәубе. Квартирлары да бар, нелері да бар, 5-6 квартиры бар. Бүтін квартирларын сдавайтты. Бүтінден ақша имейтті. И ақша жетлей. Хаман мұнда шыға, хаман бүйте болып. Сізге бұл орын үшін бір кішіге төлемге керек мі? Дүйесіз бұл? Жоқ, мен аны... Нешік болды ол? Яздым президенттің мейіне, сайтына. Мен аның бұл хаман язылышам. Хаман керек бақытта келешам. Айттым, тұрмышқа жетмей, баруға жетмей. Мені мұнда тоғы постоянды олардар, меттілер, полицейскейлар, бригалар еттілер, мені қуалайлар деп. Мен кішіден сұрап тұрмын, кішіден сұрап жүрмін. Кіші тұтылеса, өзі бере, тұтылемесе, тоғы сөйләшкән бар. Ни белән, интернет белән. Болай, болай шулай бара каршы сөйләшкән юк. Ул миңа җавап постоянно бирә. Сөйләргә язам, ул миңа җавап бирә постоянно. Жоқ. Мен алардан сұрамадым да, әлі мен білмәдім да, әлі неден YouTube-тан қараған ем, Қазайын домы деген тапшыруыны, шында... Неде тапшыру? Қазайын домы. Шында көрдім мен, что оның шындай гармоны бар. Әлі мен әлі білмәген ем, Қәне апа ойны білгенім гармонда. Шында ғана көрдім аның ойнағаны. Білгенден Аны бит сөйләмәді ол, әйтмәді ол, аның турды, исән болған вақытта. Исән болған вақытта әйткен болса, білген болыр ел. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәғлүмәт. Татар информ мәғлүмәт агентлығы.